Stop Junta, building better Africa. Tikulandireni Malawi konse kumene muli mawa uno pa 11 April 2025 amene takubweretserani nkhani ziwiri zitatu zomwe tikufunika kuti tikambisane, tiunikirane komanso timvetsanepo zina mwa izo zomwe zikuchitika mdziko muno angakhale mayiko akunja, makamaka mdziko lija la Zimbabwe. Tsiku la lero tifuna tikambisane za mkulu uyu mudzi wabwino lomwe Alfred Kangata, komanso tikufunisisa titakambapo nkhani yokhudzana ndi katundu uyu foja amene akugulidwa ku Malawi kuno. Ndi kampani imene ikugula foja ku Malawi kuno ndi kampaninso imodzi imene ikugula mu dziko lija la Zimbabwe. Makampani ake ndi amodzi ndithu, sakusiyana, koma chimene chikusiyana ndi ma prices okhazi. Okay, tiyambepo ndi za mkulu ameneyi Alfred Kangata. Alfred Kangata mukudziwa bwino lomwe inu kuti akhala akutamangatamanga pa ground kulowera kuzunguza mulilongwemu, kutere milandu apo ndi apo, kusumiridwa. So iyeyu wakhala akusumiridwa pa nkhani yake yokhudzana ndi certificate, and nkhani imeneyi ya certificate iyi inakafika ku court. Koma itafika ku court kuja tsopano pamafunikira umboni okwanira, ndipo boma imene inakasuma ikuyenera kubwera ndi umboni zomwe zapangisa tsopano kuti boma ija ivutike, ikande, ikwanisike ndithu nena kuti mkulu uyuyu apa ndiye ayi afika naye pena. So chomwe ndikufuna kukamba apa nzonena kuti Kangata alibenso mlandu. Ina mwene mukhuzodapo kuti zikukhala bwanji, kuchitika ndi chani, zayambira liti? Yes, Kangata panopa alibe mlandu wina uliwonse kufikira aboma atabweretsa umboni. Akoti dzulo agamula kunena kuti Kangata alibe mlandu pokhapokha pabwere maumboni komanso statement imene alemba aboma kukamba za mlandu wa Kangata wokhudzana ndi certificate sinalembedwe momveka bwino, sikumveka bwino, ndipo ikuyenera kulongosoledwa bwino ikakonzedwenso, ndipo iwo abwezedwa dzulo nena kuti apite akakonzenso akalongosole bwino chikalata chawo chokhudzana ndi mlandu wa Kangata uwu, ndipo abweretse. Akabweretsa Kangata uchayitanidwanso koti kuti akamve zimene boma inamusumira nazo, angakhale kuti zikuyenera kuyenda bwanji pa milandu ngati imeneyi. Tsono akuluakulu apa timvetsesane, tiunikirane bwino lomwe. Nkhani iyi si nkhani ndithu yoti yachilendo ayi. Mbuyo mutikumbukire kuti kunamangidwanso aboni kalino aboma analuza. Mukumbukira inu nthawi ina yake kunali mlandu umene anamangidwa munthu wina amene ankamuganizira kuti ndi wa Bakili Muluzi TV, ndipo aboma analuza chifukwa alibe umboni wokwanira. Sikokhaponso kunamangidwanso mkulu wina timati Lighton Mangochi, koma abomanso analuza chifukwa amati kulibe umboni wokwanira. So tione anthu onsewo amene akumangidwa wapeza kuti boma ikungoluza, boma ikulusa ikati mange uyu ikulusa, manga uyu ikulusa, peza kuti palibe umboni wokwanira. Itiri palibe umboni wokwanira, itiri nkhani yake isinalongosoke bwino, funika yendesenso kaye bwino, apabwereso izi kaye. Kodi tikulowera kuti boma lathuli chimene ikupanga kwenikweni ndi chani? So muulamuliro uwu akaka ndikoyamba muulamuliro umene tapezana nawo wa MCB motsogozedwa ndi President Dr. Lazarus Makafe Chakwera, izi zikumachitika. So ngati zizi zikumachitika pafupifupi boma nkumangoluza iwo, koma kupitirizabe nkupapanga zomwezo, angakhale akudziwa kuti anthu ife tilibe umboni wokwanira, sitinatolere yetu umboni, momwe adziyamba atolera umboni wonse nkubwiritsa, kena kwazika musumira munthu uja tulinga akhotha kamayitanisa umboni, iwo adzipita ndi umboniwo. Koma pamene pake apeza kuti alibe umboni, ndi pamene akupita kukathamanga ndi kumusumira munthu, then akumaluza nayo nkhani.
akutanthauza chani kwenikweni? Ndi uthenga wanji umene ukunyamulidwa pamene papa? Okay, ineyo kumbali yanga ndikaunikira bwinobwino, ndikaonkhetsa milandu yonse imene yakhala ikuchitika, ndikutha kupeza ansa yonena kuti kumanga anthu mwachisawawa ndi chimodzi mwa chitukuko imene boma la MCP motsogozedwa ndi President Lazarus Makathi Chakwera zomwe akukwanisa pa ground pawo, ngati ali ndi zitukuko zooneka ndi maso ndeni kumanga anthu, kumanga Norman Chisale, kumanga Alfred Gangata, kuopseza anthu kuti ayi social media ayi musapange izi ndi zitukuko zawo ndithu. Kuomba mfuti a polisi mwachisawawa polisi kugwiritsidwa ntchito, kuyenda ndi zikwanje munsomu, zimene zizi ndi zitukuko zimene boma lomwe tili nalo pakali pano la MCP motsogozedwa ndi Lazarus Makathi Chakwera ikukwanitsa, ndi zitukuko zawo. Chitukuko china chimene ndachipezanso nchonena kuti anthu kudya chitedze. Kudya chitedze chifukwa choti boma ladulitsa katundu makamaka fertilizer. Munthu fertilizer akukamugulitsira pa mtengo wa 150,000. Iyeyo ndi munthu woti alibe kuthekera kugula fertilizer. Panopa amene akukwanisa kupanga ulimi ndi okhawo amene ali mboma. So kukweza katundu mwachisawawanso ndi chimodzi mwa zitukuko zimene boma la MCP akwanitsa. Sitinatere pomwepo, tiyeni tione magroceries mene akuyirira. Kamba panopa kuti timugule kamba biscuit yeniyeni kuti timugulire mwana. Panopa ana athu kale timatha kuwagulira ana yogurt kuti nawonso ausumani. Koma panopa simungagule yogurt umugulira mwana mwachisawawa. Ngati mungagule lolino kuti mudzakwaniseko kumugula yogurt, ndiye kuti pakuyenera kudusa ndithu miyezi 2-3 mwinaso kutha chaka kumene mwana osadya yogurt. Beef yeniyeni panopa kuti tigule nzovutirapo. Reason why zinthu zakwera kwambiri, zakwera ndi chakwera. So zimene zizi ndi zitukuko ndithu za MCP. Motero abale anga, ineyo ndikupemphani kuti zisankho zikuyandikira. Pasani miyezi yochepa, pa 16 September sikutali, ukavota kavoteni mwanzeru, kavoteni ndithu modziwa chimene mukupanga. Musanyengezedwe ndi ma 5 kg aufa. 5 kg aufa mukupasudwa panopa chonsecho mimiyo mukukolola kale. Ndamuonapo danuyo vice president wathu akupita kukagawa ufa. Inu akugawa ma 5 kg aufa, chonsecho anthu akukolola. Nthawi imene anthu amati akufuna chakudya, akuvutika, njala ikuwakantha, sikumapezeka zinthu ngati zimene zonse. Koma nawo anthu ayamba kukolola ndi pamene akubwera ndi ma 5 kg aufa. 5 kg ngati masiku. Okay, instead of buying 5 kg aufa, bwanji ndikukakhala pansi kuona kuti zikuvuta pati, kupanga njira zoti forex ipezeke. Chosani chamba chija chisamapezeke ndi certificate wina lesi azilima chamba chija. Anthu azikagulisa chamba amene akufunira, then forex ipezeka munomo. Apo ayi pamene awa akubwera kuzagula fojawo azizagula ndi chamba chomwe, forex yamapezeka. Zikuvuta pati kupanga choncho. Azati ku Jamaica chamba malima mosa pasaso thengenenge mosafunikira mapepa. And dziko lawo ndilochita bwino posa lathu. Chabwino, iyo ndiyo inali nkhani yomwe ndimayenera kukuwuzani yokhudzana ndi zitukuko zimene chipani cha MCP likupanga. And chisanzo chake tapereka chisanzo cha Alfred Gangata, mkulu amene watakasa kwambiri mulilongwemu, angakhale madera ena kuna kulikonse umene angapita kapangisa nsonkhano. Mkulu amene akuonesa kuti iyayi nyonga ali nazo ndikanyamata ndithu. Angakhalenso chimwendo banda nawo akwesa kumbali awo akugwira ntchito ndithu, akafika pa ground pa nsonkhano akuonesa ndithu kuti iwo nyonga ali nazo. Koma sitinamve kuti chimwendo banda wasumiridwa, sitinamve kuti chimwendo banda wapangidwa izi ndi izi. Koma ndiye kayo ndithu Alfred Gangata amene anasumiridwa pakatipa, ndipo pano koti ayimisa kaye nkhani yawoyo pokhapokha boma ibwere ndi umboni okwanira kapena ibwere ndi statement yomveka bwino pa koti. Okay, tiyeni tione za katundu uyu
Koma tisanapite ku katundu ameneyu tatiyeni tionere malondawa tibweranso pamene tidzapitirize. Club Junta, building better Africa. Okay, tabweranso pamene tipitirize ndi nkhani pamuja timakamba za zitukuko zimene MCP yatipatsa kupatula misewu, kupatula zinazo chabwino, koma zitukuko zawo zina ndi kumanga anthu mwachisawawa, koma alibe umboni okwanira. Tsopano tatiyeni tione zina mzitukuko zimene boma la MCP yakhala ikuchita. Panopa foja watsekulidwa, ndipo kutsekulidwa kwa fojaku ku Zimbabwe, kampani imene ikugula foja kumeneko ndiyo chimodzimodzinso kampani imene ikugula foja mdziko mwathu muno. Koma mitengo imene akugula anthuwa ndiyosiyana. Kodi zimene zizi zingabweretse mapokoso anji? Kodi zimene zizi zingabweretse phindu lanji ku chipani kapena ku dziko? Nanga zikuononga chani? Iyi ndi imodzi mwa mfundo imene mukuyenera kukhala nayo, komanso mafunso amene mukuyenera kukhala nawo mu mtima mwanu, mutu mwanumo, nzeru zanu zonse. Ku Zimbabwe kugula pa mtengo wa $5.55 dollars, 4.5 komanso $4 nkutsika monse. Foja amene ali ndi quality yabwino kwambiri akugula pa mitengo imeneyi. Pamene ku Malawi kuno mitengo imene akugula nayo ndi ma 3.2 2.2 2.5 $1 koma kampani yake ndi imodzi. Kodi yuchitika ndi yani? Inuyo mwazifunsapo kuti zimene zizikutsa chifukwa chani? Okay, ineyo ndikuona ngati boma papa ikulakwisa. Chaka chino pokhala chaka cha mavoti, chaka chimene anthu akuyembekezera kukavota, ndi chaka chimene boma imayenera kukagula ndithu mbewu zimene zizi pa mitengo yabwino kwambiri, ngati njira imodzi yopangira kampeni. Pamene anzathu akugula kuchako akugulisa pa mitengo ya 5.55 4.5, iwonso kunoko foja wa quality yabwino kwambiri bweza kumagula mitengo ngati imeneyi. Ndicho linga chakuti anthu aja akomedwetse, and the moment angapange zimenezozo akhala kulandira madola abwino, ndipo forex tipezeka nayo. 1 2 akugwira ntchito amene amagwira kuminda kuja, and ambiri mwayo amene akugwira ntchito ndi achewanza, and ndalama bwezi zikupezeka kwambiri chifukwa anthu amene wawanso bwezi akulandiridwa bwino. Nditakuganizani ineyo ndikupeza ma profit ochepa. Do you think kuti antchito anga ndingalipire bwino? Osandi no, siningalipire bwino iya. Ndizalipira according to what I'm getting from what they produce. So boma ikukanika kupanga implement zinthu ngati zimene zizi, fuka ndi njira imodzi yopangira kampeni kwa iwo, komanso ndi njira imodzi yobweresera forex. Ngati kuli munthu amene akubweresa forex yambiri pakali pano ndiye ndi mulimi wa foja. Yes, kaniyo ndiyoona kupatula munthu amene ali degree. Adegree amabweresa forex. Loko ineyo nimabweresanso forex mdziko muno mwezi uliwonse, koma still siningafanane ndi wafoja yeye. Mwafoja amabweresa forex yambiri. Koma boma ikukanika ndithu kukhazikitsa zinthu ngati zimene zizi, mfundo ngati zimene zizi, ncholinga kuti iwo akwanise kuzimenyera okha kampeni. And panopa sindikudzionena kuti misonkhano yawo iwo mfundo zimene anthu angawanyengeze nazo ndisi. So kukukanika nkulephera. So chenjerani kumeneko, ndipo inu alimi afoja maso anu mukuona nokha, nzeru zanu muli nazo, palibenso zokuwuzirani mayeso apa nokha mukutha kuona. So mukuyenera kusamala. Ngati simusamala ndi next year mukandaso mulira. Izi zilipo njira zake zotesera, and njira zake zotesera ndi inuyo pokavota ndikuvota molongosoka. Siningakuuze ndikavoteni wakuti wina lesa ndi ovotera wake amene akumufuna. Koma pewani kuvota mwachisawawa, kuvota moti basi apo ti uja ndi neighbor, uja ndi friend wanga, uja kwawo ndi kwathu kumozi, zimene zikubwera. So kwalero ife tisile pompa, koma tisanasiyane pangani subscribe, share, like and comment kuti zambiri samakuponyeni. Ine wanu Club Junta, lero lino tisile pompa ni dikirani kuona maprogramu ena
pamene tikubwera nawo angakhale Pastor Moses Shumba akuvutana kwambiri ndi Limpopo FM, kumene kuli comrade mu Mtanyiwa komanso kuli DJ Frezo. Akuvutana kwambiri anthu amene wakukulana aganyu a chipani chimodzi koma akutukwanisa malodzi athu zomwe Bible inakamba. Tibweranso ndi nkhani imeneyi kuyifotokoza mwachindunji pamene tikupita break tikapumule. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.